Sarang labah tu tagantuang, ibu-ibu, bapak-bapak. Jadi, madok ka bawah lubang-lubangnyo tu. Tapi istimewanya, dia itu pandainya membuat sarang ditunjuki oleh Allah. Walaupun sarangnyo tagantuang, lubang-lubangnyo madok ka bawah, tapi manisannyo ndak tatunggang. Kiro-kiro ado ndak labah tu nan sarjana teknik? Ndak ado, kan? Tapi paretongan mambuek rumah dengan petunjuk Allah, putuih dinyo. Ndak ado manisan tu tatunggang. Jadi labah tu papatah Minang tu pun nyo jalankan. Ari sahari dipatigo, malam samalam diparampek. Ari ndak nyo buang-buang, maso ndak nyo kaja-kaja. Tapi kesempatan yang brilian tidak dia sia-siakan. Kalau ari paujan, nyo kalua mancari manisan, istrinyo nyo suruah se batalua. Ai ko urang rumah disuruah manasi. Ibu-ibu dan bapak-bapak kaum muslimin yang terhormat, kalau ndak patuh awak ka Allah, Bu, Pak, kalah lo awak dek labah. Kalau di Lintau ko labah dapek di urang manisannyo, baa warnanyo? Baa warna manisannyo, labah Lintau ko? Kuniang, yo? Banyak lansek siko. Nah. Tapi nan rancak tu kuniangnyo, manisan labah, madu labah dari Sijunjuang jo Dharmasraya. Bab itu, nan nyo konsumsi lansek sinan. Labah ko, bapak-bapak, ibu-ibu, indak isi lansek nan putiah sajo nyo makan tu. Kan lansek tu sabalah ka dalam putiahnyo tu, di lua kuniang. Ah, tu nyo ambiak dek labah. Mako manisannyo kuniang rancak. Ambo kalau mangaji ka Abai Siat, di urang sinan Obai namo. Obai Siat. Itu tahun 90 rutin ambo ka sinan. Kalau pai ka Obai Siat tu, 5 ari, 4 ari sinan. Sampai anak ambo nan gadih ketek di SMA kutiko tu, keceknyo ka ibunyo, "4 ari ayah tu pai, lai ndak babini nyo sinan tu, Bu?" Yo, ambo mudo lah sari tu baru. 4 ari. Abih ko nyo agiah ambo manisan labah tu, nyo bao ambo untuak maambiak manisan labah tu mancaliak. Baa urang maambiak manisan labah. Kalau labah limau manih di tampek ambo tingga tu coklat, Bu. Coklat manisannyo tu. Bab itu, nan nyo konsumsi sinan kulik manggih. Sinan banyak manggih, Pak. Mujua labah ko lai indak minum batu baro ko, indak tu lah hitam lo madunyo. Nah, tu labah. Baa labah ko? Urang nan tak patuah ka Allah, kalah dek labah. Baa labah tu? Ah, kito liek sureknyo. Surek An-Nahlu atau surek nomor 16. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa auha rabbuka ilan nahli. Dan sewaktu mengilhamkan Allah kepada lebah. Apa kata Allah kepadanya? "Anittakhidhi minal jibali buyutan." Engkau bikinlah tempat tinggal di emper-emper rumah penduduk. "Wa minasy syajar," dari ranting-ranting pohon, di pohon-pohon nan manganduang gatah. "Dan ikutilah apa yang saya sampaikan," kecek Allah. Ni. A di ma labah tu inggok, ko indak di batang cubadak, ko indak di batang manggih. Ya kan? Kato Nabi, "Al-mu'min kan nahli." Orang mukmin itu seperti lebah. Bagaimana lebah itu? Kalau awak kini, Pak, kabanyakan, labiah-labiah nan anak-anak awak, ingin dapek bini nan bakarajo. Buliah ganda gajinyo. Kalau labah ndak, Pak. Nyo bininyo tu di rumah se di sarang maajan talua, inyo nan pai mancari. Jadi, sasuai jo ajaran Islam lah, Bang. Nyo ndak ingin bininyo manjangak kalua tu doh. Iya kan? Di dalam sarang se batalua. Namonyo ratu lebah. Nan jantan ko pai. Kalau ari ujan, nyo bersebar tu. Ndak ado enggok di kandangnyo tu doh. Lebah jantan ko. Manga? Karena hari hujan, madu-madu bunga tu banyak. Nyo iruik, nyo bawo ka sarangnyo. Inyo kan disuruah dek Allah mambuek sarang tadi. Sarang labah tu tagantuang, ibu-ibu, bapak-bapak. Jadi, madok ka bawah lubang-lubangnyo tu. Tapi istimewanya, dia itu pandainya membuat sarang ditunjuki oleh Allah. Walaupun sarangnyo tagantuang, lubang-lubangnyo madok ka bawah, tapi manisannyo ndak tatunggang. Kiro-kiro ado ndak labah tu nan sarjana teknik? Ndak ado. Tapi paretongan mambuek rumah dengan petunjuk Allah, putuih dinyo. Ndak ado manisan tu tatunggang. Jadi labah tu papatah Minang je pun nyo jalankan. Ari sahari dipatigo, malam samalam diparampek. Ari ndak nyo buang-buang, maso ndak nyo kaja-kaja. Tapi kesempatan yang brilian tidak dia sia-siakan. Kalau ari paujan, nyo kalua mancari manisan, istrinyo nyo suruah se batalua. Ai ko urang rumah disuruah manakiak gatah. Apa-apa ini. Iya kan? Itulah, Pak. Batalua salah rumah, Bu, kami mancari. Kaum muslimin, parak siang nyo lah jago tu. Baa mako itu? Labah ko sudah sumbayang Isya, nyo lalok lepas, dak ado nan badomino tu, urang. Ah, sudah sumbayang Isya, pai badomino ka lapau, pulang jam 2. Bisuak pagi kurang lalok, ah, berang-berang ka urang rumah. Mujua urang rumah ko lah elok, Pak. Barana ka berang awak, nyo elok juo ka awak. Kok mantiko lah urang rumah ko, nyo agiah kopi tu bao mancik, lah jak sari awak mati. Pi nyo ibo ko udanyo. Kenapa Nabi mengatakan lebah, orang mukmin seperti lebah? Nyo inggok di batang durian, di batang cubadak, ya kan? Baiko nyo batalua sinan, nyo kumpuan manisan di sarangnyo, sampai taluanyo manateh, bara wakatunyo inggok di sinan. Itu lebih kurang 3,5 bulan. 3,5 bulan tu lah pandai lo anaknyo tabang, Pak. Anyo ka maaja anaknyo ko berdikari. Anyo pindah dari batang cubadak tu lai. Baitu katonyo. Ung, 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 puta-puta ka ateh. Ah, katonyo tu, "Bu, tarimo kasih yo, Bu. Ambo ndak malapor gai inggok di batang cubadak Ibu tu. Salamo kami inggok di siko, urang bacito-cito nak manangkok, nak maambiak cubadak Ibu, tapi ndak kasampaian. Baa tu, takuiknyo ka kami pantak. Jadi cubadak Ibu lah masak. Anak kami lah pandai tabang. Kami ka pindah lai. Salamo kami inggok siko, rantiang ndak kami patah, kulik ndak kami rusak, daun ndak ado nan gugur dek kami. Baa kami inggok tadi, co iko jo kami lah pindah." Jadi, kalau orang mukmin meniru lebah, di ma tingga nyo mandatangan manfaat. Pindah ka Kawai, bamanfaat di urang sinan. Pindah ka Awaduri, bamanfaat di urang sinan. Pindah ka Koto Panjang Satangkai, bamanfaat di urang sinan. Pindah ka Tanjuang Bonai, bamanfaat di urang sinan. Pindah ka Lubuak Jantan, bamanfaat di urang. Pindah ka Jorong Siroja. Abang ko tantu dek ambo namo nagari siko. Karano lah ambo tampuah mangaji. Ha. Nan ka tangah sawah babelok-belok, ko iyo sagali ko. Mujua lai ado iko. Tu tamanuang lah ambo tibo siko, lai ka ado urang siko. Kironyo alhamdulillah, urang siko urang taat, taat rupo sajo. Ndak tabayang lah dek ambo kaum muslimin ka makan gulai kambiang siko. Kecek ambo kok samalado sajo, kiro gulai kambiang. Alhamdulillah. Jadi, kalau kito urang mukmin, jan mandatangan bala di ma awak tingga, mandatangkan manfaat. Labah tu rancak kuliknyo atau buruak? Kuliknyo. Labah tu, Bu, kaniangnyo tabudua, kulik pirang, kaki panjang sabalah. Mujuanyo lai tabang kok bajalan tengkak labah tu. Tapi parangai elok. Ba eloknyo, di ma nyo manompang, ndak nyo rusak tampek nan tampeknyo manompang. Ndak ado nyo rusak. Atu mangko kato Nabi, "Al-mu'min kan nahli." Urang mukmin tu maniru labah. Bu, ambo ka pindah ko, ha? Cubadak lah masak, ambiak lah. Biko kalau kami indak siko lai, dahulu lah urang maliang. Ibu, kalau ibu sakik-sakik, di sarang kami masih ado manisan. Ndak sadonyo abih dek anak kami tu. Tingga juo sabotol limun sakurangnyo mah, Bu. Ibu rameh se sarang kami tu itu. Tu ndak ado kuman sinan. Ndak ado. Masuakan ka dalam botol. Iya kan? Rantiang ndak nyo rusak, cubadak indak ilang. Iya kan? Manisannyo tingga. Tu parangai labah, Pak. Iko ado urang, Pak. Satiok tangah malam pukul 2 pindah. Baitu, di ma nyo tingga tu bautang panjang tu. Utang ko ndak nyo bayia, pindah tangah malam jo oto cigak baruak. Lai tahu ibu-ibu oto cigak baruak? Nan pakai bak di lakang tu, banyak nan tagak dari nan duduak, tu cigak baruak. Itu pindah. Jadi kalau ado urang pindah tangah malam, Pak, itu tandonyo bautang, ndak bayia. Labah ndak? Sudah tu, bapak-bapak, ibu-ibu, labah tu lai. Ndak pernah mancaraian ratunyo tu. Ndak pernah mamisahkan diri jo bininyo dalam mamaliharo anak. Kenapa? Karena anak itu adalah buah cinta, sibiran tulang, buah hati, limpo bakuruang. Ya kan? Mungkin dengan istri diistilahkan kalau pisah mantan istri, tapi dengan anak tidak ada mantan anak. Kaik ndak ka sakah, tali ndak ka putuih. Sampai ka akhirat nanti, anak dan ayah itu tetap ada hubungannya. Iko nan nyo pikian dek labah. Sudah tu tadi, labah tu mambuek sarang di emper-emper toko. Kalau di Padang ado bank, Pak, agak tinggi atoknyo, namonyo Bank Indonesia, BI. Atu di bawah atok tu, Pak, antaro atok jo loteng, atu banyak labah basarang sinan. Kan dakek dari Pasaraya Padang tu. Labah tu babiso tu, Bu. Tapi adonyo ka pasaraya tu mamantak urang sadang manggaleh? Ndak ado doh, Pak. Padahal di pasa ko macam-macam urang, Pak. Ado nan mangicuah timbangan, ado nan mangurangi takaran. Kalau mambali bareh urang kampuang, nyo bubuangan gantangnyo. Kalau inyo manjua ka urang kampuang, nyo cakuangan. Panyakik itu tu sajak umat Nabi Su'aib. Wailul lil mutaffifin. Celakalah orang yang menimbang dan menggantang, yang tidak menyempurnakan gantangan dan timbangannya. Nyo kicuah urang bali. Itulah sajak Nabi Su'aib. Untuang sajo kito ko umat Nabi Muhammad, Pak. Apa hukuman diberikan Allah kepada umat Nabi Su'aib? Lah nyo nasihati, lah nyo ajari, ndak amuah barubah doh, mangicuah timbangan jo. Datang suara mengguntur, ndak gampo ka doh, suara mengguntur, tapi menggoncang jantung, hati, dan isi-isi perut di dalam. bergelimpanganlah mereka di rumah seperti korma dimakan ulat. Suara mangguntur sajo nyo, Pak. Ndak gunuang malatuih, ndak banjir, ya. Itu hukuman untuak umat Nabi Su'aib nan mangicuah timbangan, nan barang kantau, KW nyo kecekan asli. Kalau musim lansek, ibu-ibu, bapak-bapak, nan panggaleh buah-buahan mudo, ado ndak manggaleh lansek di balai tangah? Ado ndak urang manggaleh? Urang lalu ndak nawak. Ado nampak ndak urang mangadai lansek tu? Ko nan nampak di ambo ko, nyo kan pakai kaco tampek palatak lansek tu mah. Ah, nan kasa-kasa nyo sandaan di kaco tu. Nan putiaknyo aluih-aluih di balakang. Awak tatipu jo nan tasanda di muko tu, anaknyo masuakan ka palastik nan aluih-aluih tu. Ah, kiro-kiro lai halal tu. Ah, kalau ado, Pak, datang ka surau nan itu karajo, ubahlah parangai tu. Iya kan? Iduik ko ka mati. Bara nan urang dikicuah, bara nan gadang labonyo. Lai tabali dek awak ka patabang sudah mangicuah urang tu? Nah, nah. Saketeknyo. Baitu juo urang manunggu ayam. Kan ado urang ka mambawa ayam urang ka dijua urang pasa ayam kampuang ko. Ayam kampuang biaso be ka dijua urang ka pasa, dulu tampeknyo ciek tu. Hanyo kapik, "Jua ayam, Bu." Hanyo resek di toke ko tu. Di jalan tu, alun sampai ka pasa, "Ah, ko kurih ayam, Bu." Ya kan, sakitu balianyo nyo. Urang ko dek ka manuka samba di pasa, nyo jua ayam. Iya kan? Beko lah takumpua ayam tu gak 10 dinyo, beko ado toke ka mambali. Abarana jaraknyo jo inyo mambali tadi. Ko ayam gapuak saudara, Pak. Tadi inyo ka mambali dari urang, ayam ko kuruih. Inyo ka manjua lai, gapuak sakali ayam. Nah, cubo ya. Ado juo urang manggaleh supayo urang balanjo jo inyo, ndeh tipih untuangnyo di ambo. Tu urang mintak kurangnyo, ndak sampai pokok ambo doh, Pak. Ambo jua sakitu ndak balabo ambo doh. Padohal labo lah 40%. Nyo keceknyo ndak balabo. Saketek untuangnyo di ambo. Adeknyo pandai mangecek-ngecek itu, nyo bali jo. Padohal nyo lah baruntuang 40%. Nyo capek se iblis datang, Bapak Ibu. Barencana nan indak. Ya kan? Nah. Baitu jo ustaz ko, Pak. Ado ustaz ko, Pak, para jamaah, ya kan, diundang urang tu, ah. Ako jauah sinan mah, Pak. Ah, bara salapah aja. Ustaz ko tanyo dek tu. Sabananyo nan maundang awak mangaji tu kan urang lah. Urang tu kan punyo parasaan. Ya kan, ndak usah lo ditanyo dek itu lai. Pai ambo mangaji ka kampuang Apak tu, bara diagiah ambo isi amplop, kan ndak wajar ditanyo tu. Tapi ado nan batanyo dek itu, Pak. Ndak mungkin lo, Bapak-bapak, kalau urang jauah, ya kan, ka nyo agiah saketek, urang tu kan punyo parasaan, di kampuang ambo indak daun nano sadalam paruik urang tu doh. Anau. Banyak ndak di Puncak Pato anau tu? Ya kan? Apa mangko itu? Daun anau tu ndak dalam paruik doh. Untuak a? Nan tuo ka jadi atok. Nan mudo ka daun rokok. Nah, kini batanyo ambo ka apak-apak, ibu-ibu. Anau nan di Puncak Pato nan banyak tu, kan itu nan manjadian ado niro. Yo, batanam ndak anau tu? Banyak nan tumbuah sorang kan? Ha. Manikmati se awak lai. Lah nyo tumbuahan dek Allah. Caliak di apak batang anau tumbuah tak rago ka ditanam, gadang ndak usah ka dipupuak, barabuik sigai nak mamanjek. Lai tahu sigai? Nah, kalau kini lah tabaliak, anau ko mamanjek sigai, padusi banyak mancari laki-laki. Kalau dahulu sigai mamanjek anau. Jadi, namonyo labah tadi, walaupun nyo punyo biso, nyo ndak ado mancari musuah. Sasuai na jo papatah Minang tu, musuah indak dicari, sangketo indak diadang. Kok dapek mailak, mailak juo, jan timbua berkuah darah. Musuah indak dicari, sangketo indak diadang, kok dapek mailak, mailak juo. Iya kan? Tapi kalau labah digaduah, ha, lai ka namuah jenderal awak. Awak jenderal bintang ampek, Pak. Dipakai baju dinas, dilakekan tando pangkek tu di bahu. Dibawa senjato nan banyak peluru tu. Tap, tap, tap. Disandang senjato tu. Tu diambiak tangkai sapu patah je. Paiak ka sarang labah tu, itu labah inggok. Ndak tantu jenderal tadi dinyo tu doh, Pak. Nyo bapantun sakali mah, lai dapek di ibu pantun labah tu? Lai. Bialah ambo tunjuakan. Diambiak rotan bakabek, diambiak karajuik rumpuik, iko nan labah sajak ketek, bapantang babaliak suruik. Nyo kaluaan silek lintau tu. Ya kan? Jadi labah tu pandai silek lintau. Ado kolam sinan tu. Masuak urang tadi sudah manggaduah labah ka dalam kolam. Indak ka kalua. Nyo babega sudah di aia tu. Kalau ndak pakai alat pernapasan, awak barana talok manyilam. Iya kan? Kateh beko, nyo enggok sakali enggok tu gak 1000 ikua. Sadang kabau mati ni. Apo lai ya? Awak. Labah ndak muah simbarang pantak, tapi kalau inyo digaduah, bapantang nyo babaliak suruik. Pasti awak mati nyo buek. Ya. Kaum muslimin, tapi ada pula orang yang bisa menjinakkan lebah. Iya kan? Kalau ciek jo duo, bisa pulo bisonyo tu mancabuik darah buruak. Nah, terapi lebah. Dipantak labah tu ka awak ciek jo duo di tampek nan sakik tu. Nah, samo jo lintah, terapi lintah. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat. Jadi kita orang mukmin, agar nagari awak ko aman, santoso, saiyo sakato, sakacak sagamak, saayun sapakuak, sapiliah satariak, yang pertama itu tirulah parangai labah. Itu ado sureknyo dalam Quran. Ya kan? Nah, kita baca ayat selanjutnya. "Tsumma kuli min kulli tsamarat." Jadi, nan nyo makan tu nan baiak-baiak. Dari sari-sari pati bungo, tsamarat, buah-buahan. Nan nyo kaluakan nan baiak pulo. A nan baiak, manisan atau madu. Nan nyo makan sari-sari pati bungo. A kutiko nyo maambiak sari pati bungo tu, kan bisa sajo dituduah labah ko parasit mah, maambiak sari pati bungo. Tapi urang ndak tahu, Pak. Labah nan sadang enggok maambiak sari pati bungo tu, Pak, kakinyo nan panjang sabalah tu, Pak, ado parakek sinan. Urang kini manyabuik lem. Ya kan? Nan bungo nan nyo iruik tu kan ndak pandai bajalan tu doh. Ha, di Batu Bulek ado bungo jantan, di Tanjuang Bonai ado bungo batino. Ha, kutiko labah maambiak sari pati bungo tu, kakinyo nan bagatah tadi, enggoklah bibit bungo nan jantan itu di jarinyo. Pindahnyo ka bungo nan di Tanjuang Bonai, kabatulan bungo tu batino. Saat lebah hinggap di sana, menikahlah bibit tadi. Jadi, lebah itu kerjanya menghubungkan kasih sayang, menghubungkan silaturahim. A kecek bungo ka inyo, "Terima kasih lebah, engkau telah menjadi P3N kami. Engkau telah menggabungkan cinta kami yang tertunda." Atu labah tu. Ndak mamutuih silaturahmi nyo tu, mahubuangkan silatur. Ado awak kadang-kadang, Pak, suami istri, ka minantu jo anak, baputuih silaturahim. Nyo kadang-kadang iduik awak ko, Pak, nan ambo kecekan, ado awak manuruik kandak Allah kayo, Ado awak lah rajin karajo bansaik, sabab kadarullah untuak awak bansaik tu. Ah, sabagian mintuo ndak saba tu doh, Pak. Kalau lai kayo minantu, Sutan Palindih je. Kalau lah bansaik, setan dilindih je. Ah, disuruah anak mintak carai. Ndak ado nan ka dapek di laki ko, mintak sajo carai nah. Urang lah mambali oto, lah magang sawah, lah maambiak punyo parak latak, ikau anak tu tambah banyak. Iyo kan? Dek acok kanai sindia model itu, nan anak awak ndak baa dinyo suaminyo model itu doh. Kasih sayangnyo tabuang. Awak mintuo nan tak saba, dipisahan kasih sayangnyo. Jalan minantu tadi. Nyo tinggaan anak apak, apak manangguang doso sampai ari kiamaik. Bansaik tu kayo tu kadar Allah. Kalau awak dapek banyak rasaki, anak awak di bawah itu standar ekonominyo, bantu nyo. Walaupun nyo lah ndak tangguang jawab awak lah, Pak. Awak lah gaek kuat, rasaki murah. Anak mudo rasakinyo sulik. Antuak sia dapek pitih tu lai? Iyo kan? Ka bini ndak talok je lah gero. Ndak ka talok bini je lah. Lah gero mah. Iyo kan? Ibaraik oto, oto Pak tu, ibaraik Honda, Honda tahun 70. Olinyo tu lah serak dah. Iyo kan? Di duit yang payah mengkol. Tar, pa, pa, pa. Iyo kan? Mandaki ka Batu Bulek ko dari Tanjuang Bonai, iduiknyo sabanta, tar, pa, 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 pa. Ah, mati tagak tu ndak. Awak kan model tu, Pak. Model Honda tu bana, Pak. Iyo kan? Oli lah baserak, kemudian rantainyo lah kandua, gigi tarik lah runciang. Jadi kalau banyak pitih awak sabagai urang tuo, anak bansaik dari awak, bantunyo. Jan dikatai. Iyo kan? Allah akan mengganti itu semua kembali. Jadi, lebah kita tiru menghubungkan silaturahim, bukan memutuskan. A bayonyo mamutuih silaturahim tu, Ustaz? A bayonyo untuak awak? Baa dosonyo? Ithnani min ummati. Ithnani, ada dua kelompok. Min ummati, dari umatku, kata Nabi, la yanzurullahu ilaihim. Allah ndak maliek ka kaduonyo tu. Wala yukallimunallah, Allah ndak mamuah maajaknyo bicaro. Nyo acuahan sajo dek Allah. Baso Jakartanyo dicuekin. Sia urangnyo tu? Qati'ur rahmi, urang nan mamutuihkan silaturahim. Nan kaduo sia? Wa jarus su'i, urang nan jahek jo tetangga. Ibu-ibu lai ndak ado nan jahek jo tetangga? Kalau ibu mambuek gulai kambiang sarupo tadi, banyakan kuahnyo, agiah tetangga tu, pi jan kuahnyo se. Itu. Iko ndak tetangga se nan diagiah. Urang dari Baso diagiah jo gulai kambiang. Inyo lo di dahuluan mamakan. Ndak tangguang pahalonyo di ibu-ibu. Kok lai balabiah jo bungkuih lo lah untuak pulang. Iyo kan? Lai sehat dek ibu-ibu, ya? Ya kan? Jadi, kalau kita punya senjata, kita punya kekuasaan, kita punya power, jan sembarang dilapeh se kekuasaan awak. Ado urang kalau sadang bakuaso, Pak, nyo tiru Firaun. Andaknyo labah tadi nan ditiru. Walaupun ladiang awak mamacik ulunyo, jan sembarang dipakuan sajo. Sabab kekuasaan itu akan pindah ke tangan orang lain. Nan paliang tinggi di nagari awak kan presiden, Pak. Itu duo kali periode baliau. Lai nyo cubo maajuak-ajuak, patang ko bisa tibo. Kiro ndak rela urang. Banyak urang mandanguang sabalik, ndak jadi. Duo kali. Kalau kejam awak kutiko di ateh tu, kalau awak lah jatuah, itu jatuah tapai. Samo jo kayu gadang, Pak. Jadi, kalau jadi kayu gadang awak, tampek balinduang lah di urang kutiko kapanasan, tampek bataduah kutiko ari ujan. Urek awak tampek baselo, batang awak tampek basanda. Itu kecek urang Minang. Sabab, kalau kayu alah rabah, bara bana ka gadangnyo, batang lakuak daun lah regeh, usah diarok ka bapucuak, antah kok cindawan ka bungonyo. Tuah nan lamo ilang laleh jo koncek-koncek ka batonggok, urang mancibia bakuliliang, tangguanglah doso salamo ko. Ha, picayolah tu. Ya kan? Jan kutiko mamacik sombong. Pak, kudo bendi kancang ndak larinyo? Yo, a nan nyo elok. Bendi, pakai panumpang ndak bendi tu? Iyo, tapi lai bebas nyo lari? Indak, Pak, pakai tali kusia tu, Pak. Mambarek langkah ka kida nyo elok bisuak. Kalau agak talambek lari, nyo cambuik. Kok kancang lari, babuiah di salero. Nan dapek dek awak sore ko sagu sajo. Pitih ko kusia ngumpuan. Ya kan? Ha. Matonyo tutuik lo kiri kanan. Caliak dapek kudo bendi tu, pai lah Pak ka Jogja, kok ado dunsanak sinan, sinan kan sado namonyo dokar. A nan mato kudo tatap batutuik. Baa mangko batutuik nah mato kudo ko, ko Pak Kusie, supayo jan nampak di kudo ko panumpang magiah pitih ka awak. Nyo paolok-olok ansalah kudo ko dek urang. Lah gaek awak beko ndak talok lari lai, kama nyo por ko? Ka Padang Manggateh tibo sinan nyo dabiah. An ka disombongan sabagai kudo bendi. Ado. Ado nan kaduo, sabalun awak batanak jo rice cooker, kan ado sanduak dukuang namonyo. Dari a urang buek? Dari sayak kan? Nyo licinan. Sudah tu nyo agiah tangkai jo batuang babalak, nyo kabek jo rotan. Tapi sampai kapan awak tasisik di dindiang? Kutiko rotan alun putuih, kutiko sayak alun pacah, kutiko tangkai alun lapuak. Iya kan? Tapi, ndak tahu sanduak dukuang tu. Baa mangko lapuak tangkainyo, baa mangko pacah sayaknyo, baa mangko putuih rotannyo, karano duo kali maranang aia angek sahari. Nah, ndak sadarnyo tu. Kalau lah lapuak tu ka ma pai lai? Ka palambahan lai. Jadi, apak kutiko jadi sanduak dukuang ko, kalau agak tagok awak tu, jan diagiah sapitih ka bini tu. Isonyo isi dompet awak saketek. Beko awak lah lapuak nyo usia tu. Ambo tak masuang urang main-main. Hari bu tu. Ado ndak jamaah nan datang ko lah lamo mandaftar? Dek corona lah tatahan lo 2 tahun. Tapi kini umua 65 ka ateh, ndak dapek pai. Ado ndak? Ado? Kalau ado, saba sajo, Bu. Tahun nan katibo dapek. Sebab masih dikhawatirkan ada covid. Urang tuo itu rentan kanai. Itu kecek teori kesehatan. Tapi sabananyo indak. Banyak urang nan mudo nan kanai covid tu nan mati. Nan gaek lah maaguik-aguik iduik jo. Ah, tapi teori manusia kan. Jadi orang berumur 65 tahun ke atas ndak bisa berangkat tahun ini. Tapi jangan mengupat kepada Allah. Itulah takdir. Kalau mangupek, ah, ndak jadi, ah, sarupo labah tadi. Ujuangnyo, ah, kecek Allah, "Inna fi dzalika la ayatan liqaumin yatafakkarun." Ambo curitokan iko untuak tando-tando bagi kaum nan namuah bapikia, kecek Allah. Kini rasonyo, kalau awak mancuritoan manih salabah, tu ndak promosi tu doh, ndak iklan tu doh. Allah nan mangecek, ah, kecek Allah. Nah, kito bacoan. "Min butuniha syarabun." Min butun tu, butun tu paruik. "Min butuniha syarabun." Dari paruik labah tu kalua manisan. Alwanuhu, bermacam-macam warnanyo. Lah ambo curitoan tadi, labah Dharmasraya kuniang, labah Batu Busuak jo Limau Manih coklat, labah di Lintau agak kakuniang-kuniangan juo. Kan baitu. Syarabun, minuman, dan obat penawar bagi penyakit manusia. Ada orang sekarang namanya sakit diabet. Urang awak manyabuik sakik gulo. Nah, sakik namanya kini duo sajo, Pak. Kok ndak sakik gulo, sakik gilo. Ah, bahaso aponyo diabet. Iya kan? Nah, diabet. Kan ndak buliah banyak mangkonsumsi gulo tu doh. Jan lai gulo, nasi se ndak buliah banyak. Sabab nasi ko kalau ndak diagiah lado, Pak, cubolah kunyah taruih. Ampuak-ampuakan kunyahnyo, jan dilulua. Ndak diagiah lado, ah, kunyahlah nasi tu, manih akianyo. Jadi zat gulonyo banyak. Ah, tu dilarang. Manisan labah, co itu manihnyo, urang sakik gulo ndak dilarang maminum. Karena manisnya dari rempah-rempah bunga, bukan dari gula tebu, bukan dari gula pasir, dari sari-sari pati bunga yang jumlahnya miliaran dimadu, diaduk menjadi satu di perut lebah itu dengan takdir Allah. Jadi, kalau urang bacurito manisan labah nan asli, Pak, itu bukan promosi, bukan iklan. Allah nan mangecek manisan labah tu, ubek kapalo sakik, lidah ratak-ratak, iduang tasumbek, muncuang babaun, lutuik layua, pinggang sakik, ambiak daun banto, aia kalupak pisang kalek, kulik paraweh, tandan pisang takajuik, rameh, kocok jo talua, agiah manisan labah. Sakik alai. Rangkuangan gata-gata, bapak-bapak, ibu-ibu, ya kan, kapalo sakik, ambiak aia daun banto, banto. Sadang kuciang lai tahu banto tu baso ubek. Caliaklah. Banto, kemudian aia sidukuang anak, aia cupang capiang, sitawa, sidingin, jariangau, aia kacang tujuah alai daun, rameh, agiah talua ayam, kocok, manisan labah. Jadi manisan labah tu Allah nan mangecekan jadi ubek, ndak manusia. Jadi jan ragu-ragu minum manisan labah. Ha, tapi kalau nampak dek Apak, ado embe sagadang urang, tagak urang di simpang jalan di nagari-nagari tampek. Nagari tu nyo piliah nan agak rimbo, atau nyo bawa embe sagadang, bawa masuakan sarang labah tu ka dalam. Kalau saembe tu manisan labah nyo bawa urang, Pak, tu lah banyak aia tabu tu. Urang tu sagalo ka nyo kicuah, Pak. Ambo dulu, Pak, urang pacu kudo di Bukik Bacang tu, kan ado urang manjua niro ko. Jadi balilah lai kecek ayam. Mah tu, niro nan dibawa urang ka Bukik Bacang ko lah campua jo aia bareh. Pai salah bali niro ka Lintau. Tu dulu, maso ketek-ketek umur. Jadi manusia ko banyak mempermainkan, Pak. Mempermainkan. Bareh Solok nyo campua jo bareh Dolok. Ya kan? Nyo ulang manggiliang baliak. Ah, putiahnyo samo jo tu. Rasonyo apiak. Lah diagiah pandan apiak jo lai. Lah diagiah pandan apiak jo lai. Karano bareh Dolok. Cuma nyo putiahan baliak, nyo campua jo bareh Solok. Sia tu? Yo urang maleh bareh lah. Urang manggaleh bauik tu ndak mungkin campua itu. Pasti urang manggaleh. Aku maniru lagang ijau, wak, namo parangai cuy ko. Ndak maniru lah. Banyaklah lidah kita berzikir. Berapapun kesulitan kita, kita akan dibantu oleh Allah. Jangan mengupat-upat apa yang terjadi. Ka sawah hari-hari pamaneh, kariang padi awak. Alhamdulillah. Itiak ndak amuah batalua, alhamdulillah. Jaguang dimakan mancik, alhamdulillah. Kaum muslimin, para jemaah yang terhormat, mudah-mudahan apa yang kita diskusikan, yang kita sampaikan pada malam ini bermanfaat, jadi pahalo dari ambo nan manyampaian, dan bermanfaat bagi jamaah yang hadir malam ini. Salamo ambo mangecek tadi, nan namonyo lidah ndak batulang. Iya kan? Dan diibaratkan lamo mangecek banyak sasek. Kok ado ambo sasek, atau manyingguang parasaan ibu-ibu, bapak-bapak, tasingguang jo pambawaan ambo. Ka jamaah, Pak Anggota DPR, Bapak Wali Jorong, Bapak Wali Nagari, Bapak Camat kalau ado, ibu-ibu bundo kanduang, Bapak pangurus musajik, ambo mintak maaf lahia jo batin. Lai diagiah maaf ambo tu, ah. Subhanaka Allahumma Rabbana wa bihamdika, Allahummaghfirli. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.